сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫулталӑк маларах хута янӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 19 фельдшерпа акушер пунктне хӑпартнӑ. Кӑпӑклӑ сӑра, квас, тутлӑ пылак ҫимӗҫ, техӗмлӗ юр-вар. Чӑваш Ен Мускавра иртекен Продэкспо курава хутшӑнать. Ирех тӑрать, тумланать, пурҫӑн ҫип илет те юрла-юрла тӗрӗ тӑвать. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Вера Байкова эрешлеме юратать. Пӗр ҫул маларах пӗлтӗр регионта 19 фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Республикӑри адреслӑ инвестици программипе килӗшӳллӗн вӗсене 2024 ҫулта ҫеҫ уҫмалла пулнӑ. Кун ҫинчен Чӑваш Енри строительство министрӗ Михаил Калида правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ тӗл пулура республикӑри адреслӑ инвестици программин 2023 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тата малашнехи тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр тӗплӗ юсав хыҫҫӑн 108 объект хута янӑ. 53 объект тӗлӗшӗпе экспертиза пӗтӗмлетӗвне хатӗрлесе тивӗҫнӗ. Пӗтӗмӗшле 41 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗкленӗ. Ҫӗрпӳри Хмелеводческая микрорайонта шывпа тивӗҫтермелли тата шыва юхтармалли тетелсем йӗркеленӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тата Ҫӗнӗ Шупашкарти индустриаллӑ парксен ӗҫӗсен пӗрремӗш тапхӑрне пуҫланӑ. Кӑҫал пӗлтерӗшлӗ 54 объект пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче сывлӑх сыхлавӗ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗрентӳ, культура, спорт тытӑмӗн ҫурчӗ самай. Чӑваш Енри строительство министрӗ Михаил Калида 2024 ҫулта хута яма палӑртакан ҫивӗч ыйтуллӑ объектсене те тимлӗх уйӑрчӗ. Ҫак шутра Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонти инженери тетелӗсемпе сооруженийӗсене тӑвасси, концесси килӗшӗвӗпе Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта, Кӳкеҫре тата Ҫӗнӗ Шупашкарта шкулсем ҫӗклесси. Канашлура регионӑн анлӑш кӑтартӑвӗсен фончӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Екатерина Грабко палӑртнӑ тӑрӑх, фонд регион территорийӗн 14 процентне геокартӑна кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин тавралӑхӗн пӗрлӗхлӗ информаци модельне цифрӑлла мелпе йӗркелес енӗпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Сервис анлӑ майсем уҫать. Ҫапах вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелле. Докладсенче ҫеҫ аса илсен нимӗн те лайӑххи пулмасть, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен Раҫҫейри апат-ҫимӗҫпе ӗҫлекен, тирпейлекен промышленноҫра вӑй хуракан предприятисем хӑйсен таварӗсемпе Мускавра иртекен Продэкспо куравра паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енрен те унта ултӑ пӗрлешӳ хутшӑнать. Кӑҫалхипе 31-мӗш хут иртекен куравра тӗнчери нумай апат-ҫимӗҫе туянма пулать. Кунта кашни кун апатланакан ҫимӗҫрен пуҫласа деликатес таранах пур. Ядрин молоко, Деревенский дворик, Акконд, Вавилон пӗрлешӳсем сӗтрен тунӑ ҫимӗҫпе тата сырпа куракансене паллаштараҫҫӗ. Букет Чуваши тата Ядринский спирт завочӗ ӗҫмеллипе сӑйлаҫҫӗ. Кӑпӑклӑ сӑра, квас, тутлӑ пылак ҫимӗҫ, техӗмлӗ юр-вар. Мускавра иртекен куравра Чӑваш Енри предприятисен сентрисем патӗнче ҫулсеренех ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Курава 30 ытла ҫӗршывран пӗрлешӳсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри предприятисем унта ҫулсерен медальсемпе таврӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, курав вырӑнта туса илекен тавара урӑх региона, чикӗ леш енне ӑсатма май паракан лапам та. Апла пулсан производство калӑпӑшӗ ӳсет, технологи хӑвачӗ те вӑйланать. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мускаври Раҫҫей куравра кашни кун ҫын нумай. Куракансене тыткӑнлама уйӑхсерен ҫӗнӗ япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вара унта цифра экономикин кунӗ иртет. Кашни регион ҫак енре тунӑ ҫитӗнӳсемпе паллаштарать. Асӑннӑ мероприятие юлашки ултӑ ҫулта экономика тытӑмӗнчи цифровизаци ӗҫӗн ҫитӗнӗвӗсене халалланӑ. Ытти 88 регионпа пӗрле Чӑваш Ен те хастар хутшӑнать унта. Пирӗн Экспозицинче хӑнара Раҫҫей Федерацийӗн цифра аталанӑвӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министрӗ Максут Шадаев пулчӗ. Вӗсем Чӑваш Енӗн цифра ертӳҫипе Михаил Степановпа республикӑн пӗлтерӗшлӗ кӑтартӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Информаци инфраструктурине регионта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ, халӑха кирлӗ цифра хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ӑна тума ятарлӑ аталану программине те хута янӑ. Федераци хысни тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пулӑшнипе Чӑваш Республики цифра шайне ӳстерсех пырать, халӑх валли меллӗ майсем туса парать. Муркаш тӑрӑхӗнчи Кашмаш шкулӗ паллӑ ентешсемпе пуян. Кунти пӗлӳ ҫурчӗпе Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ, Борис Васильев, Совет Союзӗн Геройӗ, Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ, Юрий Майоров Паттӑрлӑх орденӗн икӗ хут кавалерӗ ҫыхӑннӑ. Вӗсене халалласа вӗренӳ учрежденинче асӑну хӑмине вырнаҫтарасшӑн. Ырӑ пуҫарупа вӗрентекенсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне тухрӗҫ. Ентешсен ячӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллев ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесенех ҫуралнӑ. Кашмаш шкулне 2022-мӗш ҫулта хута янӑ. Киввине вара 1896-мӗшӗнчех уҫнӑ. Пӗрремӗш геройӗ вӑл Борис Михайлович Васильев. Вӑл пирӗн шкулта 1931-мӗш, 33-мӗш ҫулсенче заведующий пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑн пек ҫамрӑк вӑхӑтрах вӑл пирӗн ҫавӑн пек зданине тума пултарнӑ. Иккӗмӗш паттӑр вӑл Александр Быков, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ. Хуракасси выҫҫӑлккинче ҫуралнӑскер Кашмаш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Виҫҫӗмӗш ентеш Николай Смирнов, Раҫҫей Геройӗ. Вӑл Кашмаш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫуралса ҫичӗ ҫулччен пурӑннӑ ялта унӑн амӑшӗ те Кашмаш шкулӗнче вӗреннӗ, тӑванӗсем те пӗтӗмпех Кашмашра, пӗтӗмпех вӑл тымарӗпеле Кашмашпала ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна та хамӑр герой тетпӗр. Тӑваттӑмӗш мухтавлӑ ентеш Юрий Майоров. Вӑл Чечен Республикинчи хирӗҫ тӑрура паттӑрлӑх орденне тивӗҫнӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Ыйтӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тимлӗхе илчӗ. Пуҫарӑва Раҫҫейри ҫарпа истори пӗрлешӗвӗпе пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗ. На всех четырех, и на Быкова Александра Артемьевича, и на Васильева Бориса Михайловича, и на Смирнова Николая Валерьевича, и Майорова Юрия Петровича. Да, заявки эти подадим. Э, уверена, что поддержка будет, э, но даже если э, какие-то технические моменты возникнут, мы с вами это решим. Халӑх шаннӑ ҫынни патне тата виҫҫӗн килчӗҫ. Алла Салаева депутат кашнине итлерӗ, пулӑшма шантарчӗ. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ҫулла ҫумӑртан кӳленчӗк пулать, хӗлле юр ҫусан купа. Утса ҫӳреме те йывӑр. Ялта пурӑнакансем кил умӗсене хӑйсем хыраҫҫӗ пулсан, хулари нумай хваттерлӗ ҫурт таврашне юртан тасатасси вара дворниксем ҫине ӳкет. Ҫапах вӗсем ӗҫ йывӑррине пӑхса тӑмасӑр ӑна юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юр ҫунине сисмеҫҫӗ те, мӗншӗн тесен унта тасалӑха тытса тӑракан Вера Иванова хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫлать. Юр ҫунӑ вӑхӑтра питӗ ир тухас пулать ӗҫлемешкӗн. Юр нумай, ӗҫ нумай. Ҫамрӑксем ытлашши ӗҫлесшӗн мар. Дворник ӗҫӗсенче вот ҫавӑн пирки питӗ нумай участоксем ӗҫлетпӗр. Кунта пирӗн подъездра ҫумалла, тасатмалла, мусор кӑлармалла, урам тасатмалла. Веҫ пирӗн ӗҫ, пирӗн ӗҫ. Ҫурт таврашӗнчи илем пӗтӗмпех хӗрарӑмран килет. Ҫуллахи вӑхӑтра та ӗҫӗ сахал мар. Урам шӑлас пулать, кустарниксем касмалла, ҫулмалла, также чечекӗсем унта пӑхас пулать. В общем, ӗҫ нумай. Ҫын епле, юлташӗсем те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Вера Иванована Ҫӗнӗ Шупашкарти 10-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 48-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те хисеплеҫҫӗ. Ун ҫинчен ырӑ сӑмах ҫеҫ калаҫҫӗ. Пирӗн дворник Вера питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ хӗрарӑм. Ирех тухать, виҫҫӗре, иккӗре каҫхине тухать. Тӗттӗм, только лампочка анчах ҫутатать. Вот. Вӑл все равно ӗҫлет. И ӑна пулӑшма ывӑлӗ чупса тухать, юлташӗсем, соседкӑсем, вот, соседсем. Анчахрах вот пӗр тӑват-пилӗк кун каялла ҫамрӑксем тухрӗҫ. Пӗтӗмпех арҫын ачасем. Вера Иванова ывӑлӗшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Ачине те ӗҫпе туслӑ пулма вӗрентет. Мӑшӑр пулӑшни те ӗҫе ҫӑмӑллатать тесе палӑртрӗ хӗрарӑм калаҫӑва вӗҫленӗ май. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Николай Марков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ҫавӑн пек професси пур – Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси. Офицеры фильмри сӑмахсене пирӗнтен пурте пӗлет. Вӗсене тӗпе хурса е урӑх сӑлтавпа яшсемпе хӗрсем ҫак ҫула суйласа илеҫҫӗ. Чыс, хӑюлӑх, хастарлӑх, чӑтӑмлӑх, шанчӑклӑх, яваплӑх мӗнне пӗлекен кадетсем ытти ҫамрӑкшӑн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Карап ҫинче ку янрав вӑхӑта пӗлтернӗ, инкек юнашаррине систернӗ. Кочетов ячӗллӗ Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вара вӑл экскурсие пуҫлать. Унпа паллашма сумлӑ ҫынсем килнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Вӗсем вӗренӳ учрежденин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Хороший стрелок готовится три года. Тӗл пересси ҫар ҫыннин тӗп ӑсталӑхӗсенчен пӗри. Ӑна вӗрентме кунта пӗтӗм май пур. Кадетсем тӗрлӗ енлӗ аталанаҫҫӗ. Спортпа туслӑ пулма та пӗтӗмпех пур. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли зал, тӗрлӗ вӑйӑ вылямалли лаптӑк, кӗрешӳ мачӗсем. Пирӗн кадетсем Чӑваш Енче кашни самый конкурссене хатӗрленеҫҫӗ. Вот совсем недавно пирӗн пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илчӗҫ вӗсем конкурс знаменной группы. Вот также пирӗн кадетсем Приволжский федеральный округра самый спартакиадӑсенче хутшӑнаҫҫӗ. Эп ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусемпе хастар хутшӑнатӑп. Ман атте полицире ӗҫлет, ҫавӑнпа эп ҫӗр ҫынни пуласшӑн, ҫавӑнпа Чӑваш Ен кадет корпусне килтӗм. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче 333 ача ӑс пухать. Вӗренекенсенчен 70 проценчӗ хӳтӗлев министерствин аслӑ шкулӗсене вӗренме кӗрет. Вӗсем пурте Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес профессине суйласа илнӗ. Алексей Зотиков, Сергей Качинский, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӗресле, ҫирӗп чулпа, вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлесси уншӑн чун киленӗҫӗ. Сӑмах Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Вера Байкова ҫинчен пырать. Хӗрарӑм алӑ ӗҫӗпе епле туслашнӑ, ҫак ӑсталӑх камран куҫнӑ? Кун пирки малалла. Константин Ивановӑн «Нарспи» хайлавӗнчи пекех ирех тӑрать, тумланать, пурҫӑн ҫипелет те юрла-юрла тӗрӗ тӑвать. Унӑн хваттерӗ музей евӗрех. Пурнӑҫри инкеке пула Вера Байкова тӗрӗ тӗнчине кӗнӗ. Институтран килнӗ чухне, алӑкран кӗнӗ чухне, ун чухне тепӗр квартирта пурӑннӑ эпир, ура каблук, ун чухне каблуксемпе ҫӳренӗ, каблук икӗ чул хушшине Ҫакланса ларчӗ те такӑнса ӳкрӗм, ура шатӑрт тусах хуҫӑлчӗ. Хуҫӑлнӑ ура тӳрлениччен чылай вӑхӑт кирлӗ. Ҫак тапхӑра вара хӗрарӑм мӗнле ирттернӗ? Халь мӗн туса ларас пать? Пӗр кун ларап, ик кун ларап, ӗҫсӗр аптӑраса. Больница кайса килеп те каллех килте ларап. Вара телевизорпа как раз пӑхса ларап, пӗр хӗрарӑм тӗрлет. О, эп те тӗрлеме пултарап терӗм. Вара сразу мамӑпа иксӗмӗр, аннепе иксӗмӗр карӑмӑр магазинсене, киосксене. Вера Байкова тӗрӗҫӗсӗр пуҫне вӗрентекен те. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкулта вӑл 49 ҫул кӗҫӗн класс ачисен пӗлӳ ҫӑлкуҫне тарӑнлатнӑ. Амӑшӗнчен куҫнӑ тӗрлес ӑсталӑхпа хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене те паллаштарнӑ. Арҫын ачасем те кӑсӑкланнӑ. Ӗҫтешӗсем те унран юлас темен, анчах ку ӗҫре чӑтӑмлӑх кирлӗ тесе палӑртать тӗрӗ ӑсти. Ҫӑмӑл шухӑшсемпе шутларӗҫ. Ой, куна, Вера Алексеевна, если эрне хушшинче тӗрлет тек, эп тата хӑвӑртрах тӗрлеп, эп ҫамрӑк. Вот, тӗле пуҫларӗҫ те то ҫухалса каяҫ, то йӗпписем хуҫлаҫҫӗ, то ҫипписем татӑлаҫҫӗ. Вот, пӑрахрӗҫ, пӗри те тӑсмарӗҫ ҫав ӗҫсене. Сахалран та 30 ҫул аллине йӗппе ҫип, алмаз, вӗтӗ шӑрҫа, канва тытать. Вера Байкован 500 ытла тӗрленӗ ӗҫ. Икҫӗре яхӑнӑшӗ вара хваттерӗнче упранать. Ыттисем ҫывӑх ҫынсемшӗн парне. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Николай Марков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.